Aurskriða féll úr Kræðufjalli við Grenivíkurveg í morgun og hreyf með sér einn bíl. Annar keyrði svo inn í skriðun og endaði utan vegar. Orkumannvirki og vopnaverksmiði í Úkraínu voru meðal skotmarka í enn einni eldflaugaárás Rússa sem gerð var í morgun. Hernaður Rússa í Úkraínu beinist núna gegn rafmagn og hita fyrir íbúana, segir forseti Úkraínu. Rúmar 50.000 krónur vantar upp á hver mánaðamót hjá öryrkja sem býr í leiguhúsnæði. Rannsók sýnir að þeir öryrkja sem hvorki eiga húsnæði né komast í félagslegt húsnæði eiga í mestum erfiðleikum með að ná endum saman. Ávinningur á COP27 loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna lítill að mati formanns náttúruverndarsamtaka Íslands. Hún sé illa skipulögð og útfæra þurfi sem fyrst framlag Íslands í loftslagssjóð fyrir fátækari þjóðir. Latti er þriðji Hafnfirðingurinn til að hljóta hjartastein steyptan í gangstéttina fyrir framan Bæjarbíó. Við verðum í Hafnarfirði og kíkjum á hjartasteinin og Latta. Komið sæl. Aurskriða féll á Grenivíkurveg í Eyjafirði á sjötta tímanum í morgun. Tveir bílar lentu í flóðinu, annar ökumaðurinn segist að mikla heppni að enginn hafi slasast þegar bílarnir runnu með skriðinni. Skriðan kom ofan úr fjallsbrún á Kræðufjalli við Grenivíkurveg, norðan við afleggjaran að Víkurskarði. Ofanflóða sérfræðingur segir skriðuna hafa komið af nokkrum krafti niður hlíðina. Við fengum lögreglufylgd hérna inn á svæði þar sem að skriðan féll. Hún hérna í hlíðinni svolítið langt frá okkur, við megum ekki fara nær. Þar sem að hlíðin ennþá rennandi blaut. Eins og þið sjáuð bálkvast hérna, lögreglum og veðurstofan voru að reyna að fljúga dróna hérna yfir í morgun en þurftu snarlega að hætta því af augljósum ástæðum. Þrátt fyrir erfið veðurskilyrði náði dróninn þó myndum sem að sýna vel umfang skriðunar. Að það hafa verið að koma minni skriður í sama sárið í morgun og bara í dag virðist vera líka því að já, maður sér að bílarnir eru enn að hreyfast. Í öðrum bílnum sem lenti í skriðunni var Ægir Jóhannsson á leið til vinnu. Hann segir það hafa verið erfitt að átta sig á hvað var að gerast þegar hann ók inn í skriðuna í svarta myrkri. Svo veit ekki fyrir ég keyri bara hann inn í aurskriðu sem hefur fallið. Og ætla svo að fara að reyna að bakka út, þá eins og komi önnur öskriða og tekur bíli með sér. Og snýr hún þannig að hann rennur út af veginum. Ég var nú skítrættur og myndi velta því að það var nú ekki verið gott því að hann var bratt þarna niður. En það slapp sem betur fyrr. Ægir segir það hafa verið óhugnalegt að horfa á eftir hinum bílnum færast með skriðunni. Ég sá glitta í eitthvað sem var að koma þarna, mér fannst vera maður og þá það einn sem hafði verið inn í hinu bílum og hann var að klöngrast þarna yfir aurskriðuna og það hefur nú ekki verið auðvelt og ekki skemmt til að vera í hinu bílum. Hlýtur að vera mjög skelfilegt. Enn er talin hætta á fleiri skriðum á svæðinu og vegurinn því áfram lokaður en staðan verður endurmetin í fyrramálið. Rússar gerði í morgun enn eina eldflauga árásin á Úkraínu sem virðist fyrst og fremst hafa beinst gegn orkumannvirkjum tveimur dögum eftir eina umfangsmestu þessháttar árás frá því í febrúar þegar innrásin hófst. Þetta gerðist í morgun í bænum Dnipro sem stendur við samnefnda á í Úkraínu þegar ein af eldflaugum Rússa lenti í bænum og sprakk í loft upp. Rússa segjast hafa beint eldflaugum að vopnaverksmiðju nálægt Dnipro en orkumannvirki víða í Úkraínu, þar á meðal framleiðslu stöðvar fyrir gas, voru líka sprengdar. Щойно відбулась чергова російська терористична атака. Зранку десятки ракет, цивільні об'єкти, головна мішень. Росія воює проти електрики і тепла для людей, підриває електростанції і інші енергооб'єкти. Tveir eru sagðir hafa látist eftir árás í Zaporizhia í suðurhluta Úkraínu. Nokkrir eru særðir í öðrum borgum. Úkraínumönnum tókst hins vegar að skjóta niður einhverjar af þessum eldflaugum Rússa. Þetta myndband var tekið í nákvæmni Kiev, þar sem loftvarnaflaug grandaði einnig þeirra.
Ráðamenn í Moskvu segja að þessar eldflaugaárásir á innviði í Úkraínu séu gerðar til að knýja stjórnvöld í Úkraínu að samningaborðinu, nokkuð sem þau vilja ekki meðan rússar hernema en stór svæði í landinu. Á sama tíma veturinn genginn í garði í Úkraínu. Þessar myndir eru frá Kiev þar sem fyrsti snjórinn féll í morgun. En þrátt fyrir bardaga á landi og í lofti, þá eru ríkin tvö hins vegar ásátt að halda áfram kornútflutningi frá þremur hafnaborgum Úkraínu. Stór hluti þess hefur farið til Afríkulanda. Samningurinn var gerður í sumar, hann átti að renna út á laugardaginn en hefur nú verið framlengdur fjóra mánuði. Öryrki sem ekki kemst á biðlist eftir félagslegu húsnæði greiði 67% tekna sinna í húsaleigu á almennu markaði. Þeir öryrki sem á almennu leigumarkaði eru í erfiðustu stöðunni samkvæmt nýrri rannsókn félagsvísindastofnunar. 49% þeirra öryrkja sem leita hafa húsnæði á almennum leigumarkaði segja mjög erfitt sé að fá leigt húsnæði. Þetta sína niðurstöður nýrra rannsóknar. 17% segja það sé frekar erfitt. Og við sjáum að fólk sem býr í leiguhúsnæði, öryrkjar sem búa í leiguhúsnæði, að það býr almennt við bákjör. Það að verja mjög stórum hluta ráðstöfunartekna sinna í að greiða fyrir rekstur húsnæðis. 13% þeirra öryrkja sem segja húsnæðiskostnaði vera þungabyrði eru í eigin húsnæði. Mun stærri hópur eru í leiguhúsnæði eða 38%. Hjá fólki almennt svipa hlutfall í eigin húsnæði sem segir húsnæðiskostnað vera þungabyrði. En þegar litið á hópin í leiguhúsnæði sker hópur öryrkja sig úr. Aðeins 19% fólks almennt í leiguhúsnæði telja leiguna þungabyrði. Gunnhildur í hópi þeirra öryrkja sem búa í leiguhúsnæði á almennu markaði. Leiga hækkaði bæði í fyrra og í ár. Hún verið hækkað mjög mikið. Og ég að greiða núna 67% af mínum ráðstöfunartekjum í húsaleigu. Mánaðarlega ráðstöfunartekjur hennar eru 430.928 krónur og stærstu hluti þeirra greiðsla á lífeyrissjóði eða tæpar 300.000 krónur. Gunnhildur greiðir rétt tæpar 290.000 krónur í húsaleigu. Þá á hann eftir tæpar 141.000 krónur. Samkvæmt viðmiði umboðsmann skuldara þarf einstaklingur 195.215 krónur til framfærsla á mánuði. En Gunnhildi vantar rúmar 54.000 krónur hver mánaðamót til að ná endum saman. Gunnhildur misti heilsuna og hefur verið öryrki í 3 ár. Þegar maður fyrir að hugsa peningahliðina, að þannig að veit maður að það kemur einhvern tímann að því að maður er búin allt sitt sparifé. Bara verða ellilífrist eða alltaf fara að leika sig, bara að leifa sig að gera ymsa hluti, það hrynur allt saman. Ég ekki að fara til tjenni með tennar upp í loft. Nancy Pelosi, forseti fulltrúadeildar Bandaríkjaþings, ætlar að hætta sem leiðtogi demókrata í deildinni en sitja áfram sem óbreyttur þingmaður. Pelosi tilkynnti þetta í ræðu á Bandaríkjaþingi í dag. Pelosi hefur verið forseti deildarinnar undanfarin 3 ár en fyrirleikur að republikanar hafa nú náð meiri hluta í deildinni og nýr forseti verður skipaður þegar nýtt þing kemur saman í janúar. Fréttamaður norska ríkisútvarpsins sem var handtekinn í Katar fyrir ári telur handtökuna segja mikið fjölmiðlafrelsið í landinu nú þegar heimsmeistaramótið í knattspyrnu er þar á næsta leiti. Hann hafði meðal annars rætt við verkamenn sem aðbúna þeirra sem nánast allir sögðu að brotið hefði á sér. Halvor Egeland var ásamt tökumanni við störf í Katar fyrir norska ríkisútvarpið í nóvember í fyrra. Þeir höfðu meðal annars heimsótt byggingarstað og rætt við verkamenn sem höfðu slæma sögu að segja. Enten það var att de jobba 12 timmar varje dag 7 dagar i vecka eller om arbetsgivaren hade passene deras eller de inte fick lön utbetalt när de skulle få lön utbetalt nästan alla hade såna historier att fortælle. Dagen efter voru þeir handteknir án skýringa. Eftir 3 yfirheyrslur og langa bið þess á milli voru þeir settir í lítinn klefa með 10 farandverkamönnum. När vi var så många som vi var där då så var det sånt att nästan uansett var du lada ned, så sparka du enten i en vegg eller et hode eller en kakkelakk eller et eller annet. Þeir voru þvingaðir til að skrifa undir skjal á arabísku án þess að vita hvað í því stæði, en voru svo látnir lausir án ákæru eftir 32 tíma í haldi í lögreglu. Síðar var tilkynnt að ástæða handtökunar var að þeir hefðu verið á byggingasvæðinu í leyfisleysi. Starfsmaður hafði leyft þeim að fara inn á svæðið og mynda, en eigandinn síðan kvartað til lögreglu. Lögreglan lagði hald á allar upptökur og Ekeland segir að með því geti þeir ekki lengur verndað viðmælendur sína. De som pratar med oss tar
jo en stor sjanse når de prater med oss. Og når vi da ikke lenger kan beskytte det, så sier det litt om hvordan pressefriheten i Katar nå da. Og nánar verður fjallað málið í Kastljósi að loknum fréttum, en fréttastofa ræddi í vikunni mótið við fólk á förnum vegi. Ætlar þú að fylgjast með HM í Katar? Já, ekki vona því. Ég ætla að fylgjast með HM í Katar. En ég gerir mér fullkomlega grein fyrir því að það algjör hræsni hjá mér. Vegna þess að mér finnst þetta ekki í lagi hvernig þetta var framkvæmt. Ég nýbúin að horfa á FIFA Uncovered og þetta náttúrulega bara siðlaust hvernig þetta var. Þessi kostning og öll þessi spillingin við FIFA og allt þetta rugl sem Katar í gangi þar eins og homofóbían og allt það. En bara mín aðdáun og knattspyrnu bara svo gríðarlega mikil og þetta stærsta mót bara heimsins í íþróttum. Já, ég reikna nú með því, hef alltaf gert það og mitt lið Brasilía, ef þið viljið vita það. Já, eitthvað annað í bóði? Að sjálfsögðu. Ég mikill talsmaður, minni hluta hópa og svona réttindi, minni hluta hópa og hinsegin fólks. Þannig að mér finnst ólíklegt að ég horfi. Ég fylgist eða ekkert með fótbolta, sko, þannig að ég læt það alveg vera. Þannig svona umræðan um mannréttindabrot hefur ekki haft áhrif á þá ákvörðun? Jú, það auðvitað styrkir á þá ákvörðun, en ég einhvern veginn, þetta svona prinsessmál, bara svona fótbolti ekki alveg mitt, sko. Fylgist þetta með sundi? Sundi mjög skemmtileg. Já, sko, það hefur ekki beint áhrif á það hvort ég horfið ekki, því að það skiptir raun engum og ég breyti engu, svo ég liggjandi sæng. En þetta náttúrulega mjög slæmt, sko. Já, en ég skipti mig voða lítið þessu, ég verð að segja þessu. Já, ég búin að heyra eitthvað aðeins en ég pæla ekkit rosalega mikið í því. Mætti kannski pæla meir í því. Og á Akureyri Sigurður Kristinsson, prófessor í heimspeki við Háskólan á Akureyri. Já, Sigurður, það hefur ítreka verið bent á slæmastöðu mannréttindamála í Katar. Siðferðislega rétt að þínum að halda mótið í slíku landi? Nei, alls ekki. Ég get bara ekki tekið undir það að það sé siðferðislega verjandi. Það mikil spilling við útlutinna, það liggur fyrir mjög slæmur aðbúnaði þúsundir reyndar sem hafa hreinlega látist og verkamönnum haldið þarna í raunröðu í ánöð. Þannig að þetta ekki munur á þessu og þrælahaldi þar sem að neyð fólks, það hefur að notfæri sér hana mjög illilega. En er þetta kannski einhvers konar leið fyrir Katar til að bæta ímynd sína að þessu leiti? Það klárlega þeirra ásetningur að bæta ímynd sína með þessu. En hins vegar eru engar vísbendingar eftir sem að fara séð að þetta hefur liður í einmitt að bæta ástand mannréttinda í Katar. Þannig að það bara yfirvarp. Mm-hmm. En til hvaða ráðstafana getur íþróttasamband á borðið FIFA ja gripið núna? Já, FIFA þarf að einhvern veginn að sannfæra fótbolta aðdáendur það að FIFA sé áfram treystandi fyrir þessari vinsælu íþrótt og þessari miklu aftreyfingu. Og það gerir það bara með að taka til í sínu ranni og sannfæra okkur að svonalega geti aldrei gerst aftur. En vegna þess að það ekki bjóðandi upp á það fótbolta áhuga fólki að vera í sömu stöðu og það var að vera að bjóða þeir bara þjófstólinn mat eða bjóða þeir í vislu þessum að þrælar þjóna til boðs. En svona, Sigurður, rétt í lokin, getur þetta mót haft eftirmál, getur haft afleiðinga fyrir knattspyrnuna á alþjóðavettvangi? Já, sko, ég held að knattspyrnan bara, ég nú sjálfur áhuga maður knattspyrnu og hún mun alltaf lifa, þetta bara svo frábær íþrótt. Hins vegar spurningin bara hvort að FIFA verður áfram treyst fyrir knattspyrnunni og það fer svolítið eftir viðbrögðum almennings núna og það bara mikilvægt að almenningu sýni það í verki að þetta gengur ekki. Takk hérlega fyrir þetta, Sigurður Kristinsson á Akureyri. En aðeins meira af heimsmeistaramótinu í Katar. Því Alþýðusamband Íslands hvetur landsmenn til að hafa í huga fórnir sem farandverka fólk hefur fært við byggingu mannvirkja og við undirbúning mótsins. Í yfirlýsingu segir að græðgi og spilling ráði för hjá Alþýðusambandinu og að ASÍ voni að landsambönd samþykki aldrei aftur að móti verði haldið í ríki þar sem mannréttindi eru fótum tróðin. Fulltrúar Rafiðnaðarsambands Íslands voru meðal þeirra sem fóru til Katar að taka út aðstæður. Forseti ASÍ segir að alþjóðasamtök launafólks hafi beitt sér og að einhver árangur hafi náðst. En því miður að þá talið að alltaf 6500 manns hafi látið lífið við byggingar sem náttúrulega algjörlega óásættanlegt við svona framkvæmdir. Ég vona að til lengdar og til framtíðar að þá muni mannréttindi og aðbúnar verkafólks verða það sem að skiptir máli þegar
staðir fyrir heimsmeistaramóti verið valið. Og að öðru, formaður náttúruverndarsamtaka Ísland segir ekki mikið hafa áunnist á loftslagsráðstefnunni fyrir utan að koma bótasjóði fyrir þróunaríkin vegna loftslagsbreytinga á dagskrá. Skýra þurfi hvað íslensk stjórnvöld séu tilbúin að leggja í sjóðin. Nú fer að líða undir lok COP 27. loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna í Egyptalandi. Ég held að séu nú svolítið mikið að þessi COP sé ekki mjög vel heppnaður. Árni og fleiri Íslendingar á ráðstefnunni hafa kvart yfir því að hún sé illa skipulögð og það hafi áhrif á samnings- og samstarfsanda ráðstefnunnar. Talið er að helsti árangur fundarins sé að setja bóta sjóð til að bregðast við tjóni sem verður vegna loftslagsbreytinga í fyrsta sinn á dagskrá. Sjóðurinn er nefndur loss and damage eða tap og tjón. Það er í raunin ekki mikið meira sem það næst hér. Sjóðurinn er ætlaður fyrir þróunaríkin sem eiga ekki jafn mikið fé og iðnríkin til að standa straum af tjóninu. Já, það er alveg ljóst að það verður ekki sami það hér. En það er sem sagt stóra breytingi var að það tókst að koma því á dagskrá og ræða það en það er örugglega ekki niðurstaði því máli. Og það er bara á næsta ári heldur. Þetta er svolítið sem að ykkur mikla gremju með þróunaríkja. Loftslags aðgerðasinni frá Filippseyjum segir mjög þýðingamikið að sjóðurinn sé komin á dagskrá. To ensure that we are no longer affected by the climate crisis, to ensure that the loss and damages that we've already experienced are compensated and that they're liable for these loss and damages. We need a loss and damage finance facility, we need debt cancellation, we need to make sure that climate finance is in the form of grants and not loans, and this finance needs to be new and not reallocated. All this and more is crucial to ensure that we have a climate just world. Sjóðin á eftir að útfara nákvæmlega en nokkrar þjóðir hafa þegar lofað fjármagn í hann, meðal annars lönd sem Ísland ber sig saman við. Það verður að koma beinharðar tölur. Það verður að skýrt hvað Ísland er til að leggja í þetta, allavega til að byrja með að sýna það tákgrænt að Ísland vilja vera með. Eins og Danmörk hefur gert og eins og Skotland hefur gert. Og rétt í þessu var Hjartasteinn afhjúpaður fyrir utan Bæjarbíó í Hafnarfirði til heiðurs þjóðargersemminni og Hafnfirðingnum Þórhalli Sigurðssyni sem flestir þekkja sem Ladda. Hafdís Helga Helgadóttir fréttamaður er á staðnum fyrir utan eða í Bæjarbíói. Já, mikið rétt. Það fór falleg athöfnina fram áðan þar sem að hjartasteinninn var vígður, eins og maður segja, og 50 börn sungu fallega tóna eftir Ladda. Þetta var kór Öldutúnsskóla sem að söng og Laddi er hérna hjá mér einmitt í sal sem að mun fyllast af fólki er rétt á eftir. Laddi, hvernig er þetta allt saman? Ha, þetta er allt bara frábært, sko. Alveg stórkostlegt. Sko, ég fekk að heyra að þú hefði nú fengið að trýtla hinga sem bara lítill strákur og fylgjast með hinum ýmsu bíómyndum og sviðinu sástu þetta eitthvað tíma fyrir þér? Nei, já, sjálfsögðu ekki. En mann er nákvæmt alltaf að vera hérna, maður fór oft upp á sviði, sko, hérna í hlé, þá var svona hljópmaður hérna upp fyrir framan og gerði eitthvað svona. Fíblarætti, sko, hermettir Roy sem var alltaf í bíó. Við sáum Roy einhverju einasta helgi. Það var bara sama, alltaf. Já, já, skipti ekki máli, alveg þangað til að koma önnur mynd eftir mánuðið eitthvað. Við bara fór alltaf að sjá það sama. Þá er það líka þekkti maður myndina og svo þegar hún var búin, þá fór maður hérna út í raun og leka alla myndina, sko, fór í bóaleik. Þannig að þetta kannski hefur verið svona upphafið, það er svo öllu saman. Já, já, það má segja það. Hérna voru líka einstakar sinnum gamla myndir og þá drakk maður það í sig líka. Einmitt, nú er nafn þitt greift í stein hérna fyrir utan og Já. Líka þitt, Björgvin, þetta er fámennur klúbbur. Hvernig líst þér á viðbótina? Ég vil taka fram að hún veit ekkit hver Rói er. Nú. Nei. Já, mér finnst náttúrulega ósala gaman að við tveir erum komnir á götuna. Við erum komnir í stræð. Tveir saman, þarna á götunni. Já, hlifi hlifi. Og það er náttúrulega sérstakur heiður fyrir mig að vera með fóstbróðum mínum, Þórhalli. Og ég vil óskunum sérstaklega til hamingju með þetta. Já. Þetta er þú ert komin fyrir löngu síðan, í söguna. Já. Í söguna og þú leit á ég, já, óskar þetta til hamingju líka með þinn stein. Já, og við tökum undir þær hamingju óskir og kveðjum héðan úr Bæjarbíói. Takk fyrir þetta. Þetta maður sjálfsögðu líka hamingju óskir til Ladda í Hafnarfirði. Þessu næst þá ætlum við að spyrja hann Bergsteinn hvað hann ætlar að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld.
Í þættinum í kvöld ætlum við að rýna í skuggahliðar heimsmeistaramótsins í fótbolta en aðstæður farandverkamenna í Katar eru skelfilegar. Við fjöllum líka ættleiðingar en vísbendingar eru að börn hafi verið ættleitt frá Sri Lanka til Íslands með milligöngu svokallara barnamangara á 9. áratugnum. Sigrún Óskur leitin að upprunanum og Elísabet Salvarsdóttir hjá íslenskri ættleiðingu farið við málið með okkur áður en við lítum á Reykjavík Dansfestival. Takk fyrir þetta Bergsteinn og Kastljós kvöldsins. En þá er það veðrið. Það dregur heldur úr vindi í kvöld en áfram verður vætusamt sunnan til á landinu en þurft að kalla norðan til það létti til vestanlands í fyrramálið en annars svipað veður lítið svalar á morgun. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingu fyrir nánari við veðrið að loknum íþróttum sem Óðinsvan Óðinsson sér í kvöld. Kylfingurinn Guðmundur Ágúst Kristjánsson sem tryggði sér í gær þátttökurétt á Evrópumótaröðinni í golfi segist hafa stefnt að því lengi að komast inn. Afreksstjóri golfsambandsins segir afrekið stóran áfanga fyrir íþróttina hér á landi og segir að nú sé Guðmundur kominn á stóra sviðið. Íslensk kona sem búsett er í Bahrein ætlar að keyra til Doha í Katar til að fylgjast með danska landsliðinu. Þrír dagar eru í að flauta verið til leiks á heimsmeistaramótinu í fótbolta. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Aurskriða fjall úr Kræðufjalli við Grenivíkurveg í morgun hreið með sér einn bíl, annar keyrði svo inn í skriðuna og endaði utan vegar. Orkumannvirki og vopnaverksmiðja í Úkraínu voru með skotmarka í enn einni eldflauga árás Rússa sem gerð var í morgun. Hernaður Rússa í Úkraínu beinist núna gegn rafmagn og heita. Rúmar 50.000 krónur vantar upp á hver mánaðamót hjá öryrkja sem býr í leiguhúsnæði. Rannsók sýnir að þeir öryrkja sem hvorki eiga húsnæði né komast í félagslegt húsnæði eiga í mestum erfiðleikum með að ná endum saman. Ávinningur á COP27 loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna er lítill að mati formanns náttúruverndarsamtaka Íslands. Hún sé illa skipulögð og útfæra þurfi sem fyrst framlag Íslands í loftslagsþjóð sjóð fyrir fátækari þjóðir. Þá þessum fréttatíma að ljúka og það komið að íþróttum veðri og svo Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna enn ró.is en næstu fréttatímar í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni.